Buenas tardes, les damos la bienvenida a la Feria del Libro de Madrid y a este pabellón CaixaBank de actividades culturales en el que concluimos este Día Mundial del Medio Ambiente con un viaje a través de los sonidos, de la mano de Carlos de Hita y la presentación de su libro Los sonidos de la naturaleza. Un acto que vamos a emitir en directo a través del canal de YouTube de la feria y, por tanto, les informamos de que el público va a salir de espaldas en la imagen y, en caso de hacer preguntas, también de frente. Si alguien, por protección de datos, no se siente cómodo con esta circunstancia, rogamos se traslade a las filas del fondo. Muchas gracias. Comenzamos. Tiene la palabra el escritor, guionista y artista sonoro Carlos de Hita. Bueno. ¿Qué tal? Buenas tardes. Gracias por estar aquí, por perderos una tarde magnífica ahí fuera, que es donde hay que estar ahora, paseando por el Retiro. Pero bueno, yo antes tengo que justificar un poco mi papel, mi presencia, ¿no? Porque yo esta charla la he llamado viajar de oídas o ver de oídas y eso requiere una cierta explicación. Yo me dedico a grabar el sonido de la naturaleza, los sonidos de los paisajes sonoros, no solamente los animales, las voces que cantan en el campo, sino el escenario, el paisaje en el que esas voces se manifiestan, se expresan, ¿no? El paisaje sonoro es la suma de muchas cosas, es la suma de las voces de las aves, de los anfibios, de los insectos, de los reptiles, de los mamíferos, del agua, del viento, del eco, la tormenta, la reverberación, la acústica, el frío, el calor. Todas esas cosas sumadas, el silencio, por supuesto, conforman el paisaje sonoro. Y entonces yo tengo la certeza de que un paisaje no se conoce hasta que no se ha escuchado su banda sonora. Podemos saber cómo es un lugar, podemos saber qué especies, qué composición tiene, qué arquitectura hay, pero hasta que no escuchas cómo suena aquello, no tienes una idea real de cómo es ese sitio. Por lo tanto, ese es mi punto de partida. Cuando hablo de ver de oídas, estoy haciendo una alusión a esa capacidad que tenemos los humanos de imaginar, volver a ver en nuestra mente aquello que hemos visto antes a través de la escucha. Es decir, que el sonido, la escucha, actúa directamente sobre la memoria, sobre la capacidad de evocación, lo cual es una forma excelente para orientarse en un viaje. La feria este año tiene un lema que es Ojea el mundo. Pues bien, en este caso vamos a ampliar el horizonte y vamos a escuchar, ver, viajar de oídas por todo el mundo. Hoy no solamente voy a hablar de sonido de naturaleza, sino que voy a hablar, y voy a dejar que hablen, mejor dicho, las diferentes voces humanas y no humanas, las diferentes acústicas que nos sirven para ver esos viajes de oídas. Las guías de viaje en general se centran sobre todo en la imagen. Al fin y al cabo somos primates y los primates nos orientamos por la vista, por lo que vemos, ¿no? Las guías nos hablan de cómo es el mundo, qué colores hay, y cuando hacen alusión al sonido lo más que dicen es que es un ambiente muy bullicioso o que el silencio es espectacular, ¿no? Pero yo lo que os quiero enseñar es cómo, escuchando, podemos encontrar una información casi tan completa como cuando vamos mirando. El sonido no solamente se va a quedar en la memoria, también podemos viajar con él. De manera que las diferentes herramientas para hacer ese viaje de oídas por el mundo, para hacer un pequeño viaje por una mínima selección de paisajes del mundo, pues tiene una secuencia, tiene una continuidad. Lo primero que vamos a escuchar es, por supuesto, cuando hablo de sonido estoy eliminando la palabra, la descripción hablada, ¿eh? Estoy hablando del paisaje, Pero lo primero que vamos a escuchar a la hora de plantear un relato sobre a qué suena el planeta Tierra son precisamente las voces que nos han informado de todo esto. El planeta, como sabéis, habla de 1000 maneras distintas, hay muchas culturas, muchas voces, y podemos sencillamente, prestando atención, darnos cuenta de lo que significa la palabra diversidad. Un bosquimano contando. Haciendo las clics. Unos cazadores bacá, pigmeos en Camerún. Cazadores capó, mujeres en Japón. Es decir, la diversidad de las voces de la Tierra es tan amplia como la diversidad de los paisajes sonoros.
silbo gomero, que imita el silbo de los mirlos. Un grupo de inmigrantes grabados en alta mar en un cayuco. Es decir, la variedad de voces es comparable a la variedad de paisajes en las que esas voces resuenan. La despedida de los papúes en Nueva Guinea. La despedida de los nepalíes en el Tíbet. Bueno, os preguntaréis qué es esto. Yo estoy hablando de palabras, de voces, de relatos, de la manera de componer un relato, ¿no? Estamos hablando de sonido y negando la imagen visual para apelar a la imagen sonora, que es la imagen que vemos por medio del sonido. Pero como es un discurso un poco radical, yo suelo utilizar estas imágenes, que son los sonogramas. El sonograma es una forma que sale del sonido, que se genera a partir del sonido. Vemos la frecuencia, la altura, los armónicos, los sobretonos, y para mí, fundamentalmente, esto es, copiando el nombre de un gran viajero, son los trazos de la canción. Para Buzz Chatwin los trazos de la canción eran una cosa en Australia. Para mí los trazos de la canción son los sonogramas que a mí me sirven a deciros que si queréis cerrar los ojos lo hagáis, pero si queréis mirar no os distraigáis y simplemente veáis eso de ahí, ¿no? El segundo ingrediente fundamental en el paisaje sonoro que podemos encontrar viajando, hay muchos, podría ser la música tradicional, la música que se escucha, la música diegética que se escucha andando por aquí y por allá. Y aquí tenemos una mezcla también de esas músicas. Una mujer jimba, acompañándome el día del trabajo. Masáis, mujeres masái haciendo la rueda en las mañatas. El sonido de la sabana también es este. Las mujeres tuareg en el Teneré despidiendo a los hombres en la caravana, parecen contentas. Hombres bozo en la curva del Níger. Y esto, aunque no lo parezca, es una nana que una tribu de pigmeos le canta a un niño, solo que vieron que estaba yo grabando y empezaron a cantar todos. Y esto es un sonido, una música que vais a oír que emerge directamente de la propia selva, porque es un grupo de mujeres en Bacá tocando los tambores de agua. En el agua, chapoteando, haciendo melodías. Bueno, yo en realidad no os lo he dicho, pero os estoy contando el guión de un libro. Debería hacerlo, mejor dicho, el índice de un libro, ¿no? Estamos preparando un nuevo libro sobre los paisajes sonoros de la Tierra, los sonidos de la Tierra a través de la experiencia de uno que ha ido por la vida con un micrófono. Y estos son mis primeros dos elementos a la hora de elaborar ese relato, las voces que lo cuentan y la música. Pero, por ejemplo, viajando lo sabéis perfectamente, la religión es un elemento fundamental a la hora de caracterizar un paisaje cultural, no un paisaje natural, y buscar la diversidad en el mundo. Aquí he hecho una serie de selecciones de diferentes religiones, desde el silencio sepulcral de una madrugada en Sevilla, donde solamente escuchamos las pisadas de los costaleros, al formidable estruendo de una comunidad de lamas en Mustang, en el Nepal, en el Alto Mustang,
intentando espantar a los malos espíritus, pasando por las voces del hinduismo, los golpes en Manicárnica, los golpes con los que se fragmenta la leña para las piras funerarias en Benarés, las campanas de Benarés. Es decir, un recorrido del silencio al estrépito, y eso lo repetiremos más tarde, dentro de los paisajes humanos sonoros de la tierra. Esto es Sevilla, milagrosamente enmudecida en la madrugada. Y solamente las pisadas de los costaleros sobre el suelo cubierto de cera. Después de días de cirios, las pisadas de esparto suenan así. Y casi se puede ver la calle llena de gente en silencio. Diferentes lamas, bon, no bon, los que giran para un lado, para otro. Las montañas de la bruma en Chengdu, en China, los Chiu y su lengua exclusiva. Y empezamos ya la ceremonia para espantar a los espíritus con los tambores, las letanías, las osuras. Os decía, están picando la leña para las piras funerarias en Manicárnica, en Benarés, y la letanía de un entierro. Y nos vamos al Sancta Santorum, el templo de Kedaresvarar, donde está el ónfalo, donde Shiva puso su semilla y donde hay religión y devoción. El Om, los mantras, y hay monedas, siempre hay dinero por medio. Pero yo no sé si habéis pensado que se puede hacer también un análisis sociológico escuchando los sonidos de la religión. Hemos escuchado 3 de las grandes religiones de la tierra, falta la cuarta gran religión, que se escucha la llamada a la oración, que se escucha aclamar la grandeza de Alá por todo medio mundo, en este caso por todo el norte de África y parte de Oriente Próximo. Pero vais a ver cómo, por medio de la escucha, analizando cómo llaman los almoédanos, diciendo lo mismo, podemos ver el nivel económico de estos lugares. Por ejemplo, en la mezquita de los mamelucos en el Cairo, el almoédano ha estudiado. Y en la mezquita de Al-Fayed en Abu Dhabi, digamos que se puede ver los mármoles blancos y los millones por todas partes en la voz adornada del almoédano. Pero en Níger, el país más pobre de la tierra, la megafonía no es tan perfecta, y en todo el norte de Marruecos, en el Atlas, al amanecer, donde se escuchan las llamadas desde todos los rincones, también podemos ver la pobreza y la riqueza espiritual al mismo tiempo de esta zona. Bueno, antes os hablaba de que escuchábamos unas mujeres tuareg
cantando la marcha de los hombres de la caravana. Esta es la caravana que se iba. Y me ha parecido bien cerrar este recorrido sociológico por el Islam, despidiendo a la caravana, porque al fin y al cabo el desierto es donde han surgido estas grandes religiones. Bueno, estos son algunos de los colores o de las palabras o de los textos para hacer un relato sonoro por la diversidad cultural y paisajística de la Tierra. Pero yo me dedico fundamentalmente al paisaje sonoro natural. Mi oficio es el sonido de la naturaleza, ¿no? Aunque puedo escuchar muchas otras cosas. Me ha roto el secreto. Y en ese sentido, yo creo que, no sé si estáis de acuerdo conmigo, esto es una apelación al sonido, yo diría que el documento audiovisual más importante a la hora de despertar la conciencia ambiental en la Tierra, no ha sido, bueno, muchos diríais, la melodía del hombre y la tierra, de la Félix Rodríguez de la Fuente, seguramente sí, ¿no? Los programas de David Attenborough en la BBC, pues también, como no. O cualquier documental de Jane Goodall con chimpancés en no sé dónde. Para mí el documento audiovisual más importante de la historia reciente, el que más ha ayudado a despertar un sentimiento por la conservación de la naturaleza, era esto que escuchabas ahí, era el canto de una ballena. Lo grabó Roger Payne en el año 73. Y escuchando este sonido, que ahora es muy trivial, pero que en aquella época nos abrió los ojos a mucha gente, porque con este sonido, una ballena yubarta, esta es la única grabación que no es mía, por desgracia, una ballena yubarta nos dio a entender que en este mundo muy cerca, a unos metros bajo el agua, había seres que hablaban, pensaban, se comunicaban, sentían, totalmente desconocidos, pues no los habíamos visto nunca, nada más que la cola. Todo lo que sabíamos de las ballenas es que se aponeaban a través de Moby Dick, y sin embargo a través de estas grabaciones descubrimos pues lo que ahora mismo sabemos, ¿no? Que los animales no son máquinas automáticas, sino que sienten, padecen, sufren y sobre todo ocupan un mundo que está más allá de una última frontera. Para mí este sonido representa como nada la idea de que más allá de la vida de lo cotidiano hay una última frontera habitada por estos seres y que el planeta, por tanto, no es nuestro. Por eso digo que el sonido, el archivo audiovisual más importante para mí ha sido un sonido, no una película, no una imagen, no una declaración, ha sido un sonido, ¿no? Un sonido que abrió las puertas a un mundo. Y en esta línea yo creo que podemos seguir apelando al sonido a la hora de valorar y diversificar el mensaje. Bueno, os voy a contar cuál es mi método. Mi método para, mejor dicho, primero os voy a contar cuáles son mis horizontes. Todo viaje transcurre por unos horizontes visuales, más o menos lejos, y esas son las fronteras, ¿no? En el paisaje sonoro los horizontes son muy claros. Los horizontes son del silencio perfecto de una noche en el desierto, por ejemplo, o de una noche en la taiga, en pleno invierno, a los grandes estruendos de una tormenta, una tempestad o lo que sea. Mirad, la tormenta, la taiga, el silencio, el horizonte por debajo sería esto. Suena, aunque no lo parezca ahí. Pasa que el sonido de fondo es más alto que ello, ¿no? Esto es un bosque nevado en Finlandia este invierno, donde lo único que hay son esos pequeños matices, pequeños como hilachos colgados en el telón, en el tapiz de fondo. Y esto sería el horizonte por debajo. Pero si nos vamos por encima, yo hasta ahora siempre había pensado que el horizonte sonoro era pues, el ruido más alto que podemos escuchar, pues una tormenta en el mar, una tormenta en la montaña, un temporal en alta mar. Eso sería todo lo más que tenemos por arriba, ¿no? Hasta que un día me fui a La Palma. Y en La Palma me encontré con que el mundo es mucho más grande de lo que yo pensaba que era, porque los sonidos del volcán son absolutamente fuera de límites, fuera de norma.
sorprende al llegar al volcán de La Palma, a la hora de describirlo, cómo suena, por cómo suena, es que todos hemos visto el volcán muchas veces, lo hemos visto filmado en la televisión, en las redes, pero hasta que no se escucha como el ruido que hace el volcán, es muy difícil saber lo grande que es este fenómeno, las dimensiones del fenómeno natural. El volcán además no es solamente el tremor sabéis que es el sonido que produce la montaña al vibrar bajo la presión tremenda de la cámara magmática, esa especie de zumbido que se escucha literalmente por los pies, más que por los oídos, te entra por los pies, por la caja torácica y retumba. El volcán son muchas más voces, son también las explosiones, por supuesto, las exhalaciones de los piroclastos, que es una especie como de respiración gigantesca, como un fuelle al que no le sale voz. Son también los sonidos de las bolas, de las bombas volcánicas rodando las de abajo, como si fueran bolas de nieve, incandescente. Pero el sonido del volcán tiene una peculiaridad que a mí me llamó mucho la atención. Y es como de cerca, todo eso es de lejos, las explosiones de cerca, tú escuchas y ves la lava fundida, una especie de pasta líquida, que sin embargo suena como si fuera de cristal. Es una contradicción. Lo fluido no puede sonar cristalino. Sin embargo, en un volcán sucede esto. Digamos que faltan como 200 decibelios para que os hagáis una idea del tamaño de este fenómeno. Pero fijaros ahora cómo la gran cascada de lava, bueno, ahí se ve mejor, en realidad emite un sonido que parece un capacho lleno de escombros, de cristal. Ahí es la prueba de que para que suene bien hay que acercarse. Bueno, es esa gran contradicción, ¿no? De algo que solamente el sonido te puede contar, cómo es el sonido cristalino, limpio, ordenado de algo que es una pasta que debería sonar haciendo chof, ¿no? Bueno, os decía que el volcán a mí me hizo ver que el horizonte, los horizontes del paisaje sonoro eran mucho más grandes de los que yo me imaginaba. Del silencio a la tormenta subimos muchos escalones al escuchar los estampidos sin límite, fuera de norma, colosales de un volcán. Y eso que este era un volcán muy pequeño. El volcán de La Palma tiene una magnitud de 3 sobre 8, una escala de 8, con lo cual imaginad lo que puede ser un volcán enorme estallando, ¿no? Bueno, estos que vais viendo son montajes sonoros, no es una grabación directa de la realidad, es una selección de piezas, elementos. Os quiero contar antes de entrar a la última fase cuál es mi método, cuál es mi estilo, cuál es mi herramienta o cuál es mi forma de trabajar. Mi forma de trabajar se parece más a la composición, a la montaje de una banda de un documental, de una película, que a la fotografía, por ejemplo. Yo no llego a un lugar y coloco un micro y grabo lo que haya y después lo cuento, sino que yo llego a un lugar, lo analizo acústicamente, escucho qué elementos definen ese lugar en términos acústicos, los grabo uno a uno, por separado, lo más limpio posible, y después en el estudio de montaje los ensamblo, creo una historia, un relato, por eso yo hablo constantemente de relatos, y ese relato resume en unos minutos un fenómeno que ha podido durar un rato, unas horas, un día o un año, depende, ¿no? Por eso se parece más al montaje, incluso a la composición musical, porque estás combinando constantemente los ritmos, las velocidades, los puntos de vista,
o al montaje cinematográfico que a la fotografía pura y dura. Os voy a enseñar cuál es mi método para hacer este tipo de trabajos, porque creo que debéis conocer, para seguir hablando, cuáles son las claves, las herramientas que rigen el funcionamiento del concierto natural. Así, por ejemplo, estamos en un bosque, y hay que saber que un pájaro que canta solo, un zorzal, es una canción. Muy bien trazada, con las líneas muy limpias, pero esto es una canción sola. Si cantan dos zorzales, uno a cada lado, tenemos una pelea a voces por un territorio. Dos animales marcando territorio. Si a eso le añadimos otras voces, un pinzón, el sonido de la madera, junto con el murmullo del agua, el soplo del viento que todo lo difumina, tenemos un bosque. Si suena un trueno, podemos decir que es un bosque wagneriano, o bien que hay una montaña porque está retumbando el trueno contra ella. El eco también dibuja el espacio. Pero daos cuenta cómo no se trata de llegar a un lugar a agarrar el bosque, porque lo más probable es que llegues al lugar y no suene nada, o todos se vayan, sino llegar a un lugar, entenderlo, analizarlo y después extraer los elementos que hagan que la composición del montaje sea una especie como de recuerdo de lo que yo viví allí. No es una realidad, es una ficción, es un relato. Todo lo que pasa por una grabadora, un micrófono, una cámara fotográfica, un pincel o un cuaderno de notas se convierte en un recuerdo y en un relato, por tanto, en una ficción. Y con esas herramientas he creado lo anterior y esta suite de ahora, que serían una suite por algunos de los bosques de la Tierra. Esos bosques habitados por esa gente que hemos escuchado al principio, que cantaba, que se alegraba de que se fueran los hombres con la caravana o que saludaban al amanecer haciendo círculos alrededor de una hoguera. Vamos a escuchar en unos minutos una especie de recorrido muy parcial, muy personal, por aquellos bosques de la Tierra por los que yo he tenido la suerte de transitar. Siempre de oídas, siempre viendo de oídas, siempre viendo más allá de lo que la vista te ofrece. El sonido tiene una virtud muy importante respecto a la visión, y es que la vista te pone siempre en el borde, fuera del escenario. Vosotros estáis delante de mí, yo los tengo delante de mis ojos. Si miro por un lado, estáis fuera, pero estáis delante siempre. El sonido es inmersivo, el sonido, la escucha, mejor dicho, te coloca en el centro de la acción. Tú siempre estarás rodeado del bosque, estarás rodeado de la gente que está hablando, de la cultura que se está expresando. Por tanto, esta forma de ver los bosques de la Tierra también tiene esa virtud que te permite entenderlos de otra manera mejor. Y además no podemos cerrar los oídos a la escucha. Si hay un bosque que esté en los libros, sin ninguna duda, es el bosque aclarado de la sabana africana. No sé si no se oye mucho. Perdóname un momento, que voy a subirle aquí un poco de volumen. La sabana africana reúne todos los elementos, el bosque aclarado de la sabana africana reúne todos los elementos de los cuentos y, entre otras cosas, aquí empezó la historia, aquí empezó el cuento, cuando los elefantes que vamos a escuchar ahora desbrozaron la selva y los monos, los primates que vivían arriba bajaron al suelo y empezaron a mirar, a ver y a contar historias. Literalmente una manada de elefantes despejando el terreno para la senda de la humanidad. Pero si la sabana es fascinante de día,
La sabana por la noche literalmente es el mundo del ensueño y del terror. Los anfibios, está encharcada la sabana del Masai Mara en Kenia, el Serengeti keniata. Anfibios, aves nocturnas, búhos, chotacabras y el lamento profundo de una manada de hienas merodeando en torno a la tienda de campaña. Gruñe el hipopótamo, equivoco. Y si hay algún sonido que haya venido aterrorizando a la humanidad desde la noche de los tiempos, es el rugido del león, de Simba, que nos está comiendo desde que éramos australopitecos. El sonido también nos habla de biogeografía, de las diferentes regiones vegetales y faunísticas de la Tierra. Y estos bosques de las montañas de la Bruma, en Chengdu, las montañas del Himalaya, del lado chino, pegadas al Tíbet, los cedros del Himalaya, tienen esta otra componente tan distinta. Hay una raya por medio que separa un mundo de otro, y aquí lo que predomina son los sonidos estridentes de la mayor variedad del mundo de cigarras, de insectos que emiten sonidos por medio de las alas. De nuevo, y de nuevo esto sí, si la sabana es donde todo empezó, en los hayedos se han escrito la mayor parte de los cuentos de nuestra cultura occidental. El hayedo cantábrico, este bosque siempre umbrío, siempre en penumbra, es el bosque de los duendes, el bosque de los cuentos. Escuchamos un corzo, vemos el bosque en el sonido de las maderas. Está lloviznando y los zorzales siguen tan tranquilos, cantando bajo la lluvia. Mirlo escapa y nos lleva directamente a un salto geográfico de un océano. Estamos en el Amazonas, en Belén de Pará, en Brasil. Y fijaos cómo un bosque suena de qué manera tan distinta. Sabremos decir que esto es una selva solamente por sus armonías, no sabemos por qué, pero qué bichos son, yapasú, los monos aulladores, pero es la selva, tiene una música, una banda sonora totalmente diferente. En la selva la visión está limitada a unos metros, los árboles literalmente no dejan ver el bosque y el sonido lo es todo. Bueno, pero ahora os quiero contar una historia, no, un pensamiento que me asaltó en Camerún, en el corazón de las tinieblas, según la novela de Conrad. Estamos en la oscuridad total, no se ve absolutamente nada, salvo las luciérnagas que flotan, las estrellas están delante, no arriba. Hay ruidos inquietantes por todas partes, esa especie de crujidos, parece que están matando a alguien. Y delante de mí, me pregunto qué hago yo aquí, en medio de este mundo hostil. Delante de mí hay una especie como de halo de luz difusa, envuelto en una masa de humo. Es una hoguera, es la leña de selva, no da llamas, la leña de selva es verde, solamente hace brasa, pero ilumina un entorno y de ese entorno salen esas voces.
Y es, en el corazón de las tinieblas, rodeados de peligros, un grupo de humanos, de pigmeos en Bacá, en torno a la hoguera, están contando chistes y contando historias. Y a mí me parecía que esta historia de la humanidad en torno a una hoguera, hablando tranquilamente mientras el mundo alrededor les amenaza, es la historia misma de nuestra evolución cultural. Los pigmeos en Bacá a mí me llevaron a la noche de los tiempos. Bueno, os he dicho al principio que esto era una especie como de... He dicho que era un índice de un proyecto futuro. Más que un índice es como una especie de revoltijo de los temas que hay que desarrollar, elaborar y componer relatos de cómo es la Tierra a través de cómo suena, de cómo se cuenta a sí mismo por medio de su banda sonora. Pero yo creo que si hablamos de relatos, si hablamos de historias, si hablamos de viajes, todo viaje debe acabar en un solo sitio, en el mismo sitio. Allí donde terminó en su época Marco Polo, bajo la campana de San Marcos en Venecia. Todo viaje termina en Venecia. Bueno, no sé si procede o no, me vais a perdonar, pero hoy ha hecho su último viaje una persona muy querida, así que le dedico estas campanas y este viaje a su memoria. Muchas gracias. Bueno, todo viaje termina en Venecia, pero Marco Polo salió de Venecia, o sea que nos queda por delante un largo recorrido para escribir ese libro y para seguir viajando por la Tierra para contarla y para escuchar cómo se cuenta a sí misma. Así que muchas gracias. Si queréis preguntar algo, pues con mucho gusto, y si no, pues salimos a pasear por el Retiro. Salimos a pasear por el Retiro. Carlos, aquí tienes una pregunta. Muchísimas Pues muchas gracias a ti.